puyuh. Kita mau coba tembak. Kena. Iya, kita dapat satu burung puyuh. Oke, kita dapat satu. Kita cari. Kena. Ya, kena satu burung puyuh. Satu burung puyuh. Kena. Burung puyuh merah. Ya. Bagus sekali ya. Ada puyuh lagi. Kena. Wah, kena. Lumayan. Burung puyuh. Burung gemak, kalau di sini burung gemak ya. Ini enak nih dagingnya. Gemuk ya. Gemuk banget. Dua-duanya kena. Kena satu. Itu aja di sungai. Kita dapat satu ruak-ruak. Lumayan. Ini terang bulan ya. Terang benderang tuh. Tadi gua bawa bala-bala ada di rumah. Bala-bala, rokok, bala-bala jagung.